Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 7, kaji 1 kaw na 2 hte 10, 25 kaw na 30 hta na rai nga ai. Dai re majaw, Yesu gaw, nawku Htingnu wang e sharin shaga nga yang, nsen shaja nna, nanhte ngai hpe chye nga myit dai. Ngai kanang na re mung, nanhte chye nga myit dai. Ngai gaw nye a myit hte du sa nngai n rai. Ngai hpe shangun dat ai wa gaw tengman nga ai. Shi ngai hpe shangun dat ai majaw, shi hpe ngai chye ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Hkristu gaw Karai Kasang shangun dat nna, du sa ai wa re lam hpe na la lu ga ai. Madu Yesu gaw shi a myit langai hte sha masha sa tai ai n rai nga ai. Kawa Karai Kasang shangun dat ai majaw, du sa ai rai nga ai ngu, shawa masha ni hpe tsun dan mat wa ai. Shi gara kaw na du sa wa ai ngu ai hpe, hpa majaw tsun dan a ta nga yang, masha law malaw gaw, Madu Yesu hpe atsawm n chye ai, ntsa lam sha chye ma ai majaw, shi sang lang dan nga ai re. Shing rai, kalang lang anhte a lapran hta e mung byin chye nga ga ai. Manang langai ngai hte hkuhkau ai zawn rai tim, kata lam gaw hpa n chye ya ai lam ni law law byin chye nga ga ai. Shinggyim masha gaw Madu mu chye hku sha, masha hpe tsun dawdan chye nga ga ai. Hpang jahtum e rai yang gaw, masha hpe mara jaw, shi a gawng kya ai lam ni hpe tsun jahpyak shut ai lam ni hpe chyu sha, mu mada chye nga ga ai. Dai zawn sha, Madu Yesu hpe mung, masha ni gaw chye ai zawn rai nna, kaja wa nga yang, Yesu a lam hpe hpa mung n chye ya ai, ntsa lam sha yu mada nna, dawdan chye ma ai. Rai tim, anhte shiga madat ni yawng a matu myit yu na lam langai gaw, Karai Kasang hte ntsa lam sha matut mahkai ai hku n re sha, Karai Kasang a matu, Karai Kasang a mauhpa atsam ni, mai kaja ai lam ni, shi Madu anhte hte rau nga nga ai ngu ai hpe tut e adum nga let, Karai Kasang hpe myit masin kata hta htep lahti matut mahkai nga na ahkyak dik rai nga ai law.